¡Hey Bladers! Hola de nuevo, aquí Rufino Blader. Hoy traemos al canal a Spryzen. Así, a secas, Spryzen, solo Spryzen. Un segundo y lo vemos. Ya lo tenemos liberado, todo el poder de este Spryzen de Beyblade Burst, la primera generación. Pero antes, 3 segundos para que pinches aquí y te suscribas. O lo que es lo mismo, en inglés, subscribe. Si quieres que te lo pida en otro idioma, déjalo en la caja de comentarios. Analizando los elementos que componen este set, encontramos que el cartón es realmente sencillo y nos remite a la primera generación de Beyblade Burst. El dibujo nos muestra a un Spryzen luchando contra lo que parece ser un Rocktable, y la leyenda nos remite directamente a Spryzen, así como nos muestra el tipo de punta que monta. También encontramos referencia a la aplicación, donde escaneando el código que está en la parte trasera del layer podremos conseguir este Beyblade para nuestro juego. En la parte trasera nos catalogan a Spryzen como un tipo equilibrio, cuando la realidad es que, dependiendo de este tipo de forja y punta, deberían haberlo catalogado como un tipo defensa. En las estadísticas le sitúan con 1 punto de ataque, 2 de explosión, 5 de defensa, 6 en peso, 4 en agilidad y 1 en estamina. Estrato de energía Spryzen, con un peso de 7,2 gramos, que es idénco al Takara Tomy en forma, no así en color, siendo esta una de las versiones que sacó Hasbro. La primera versión la sacó junto a Odax en un Dual Pack, donde podemos ver que las gemas, que aquí son doradas, allí las tiene de color azul metálico, y las hachas que porta el personaje, que se pueden ver identificadas aquí en el layer, aquí son del mismo color que la pieza principal un tanto oscurecida, y en aquella capa son de color dorado. Disco de forja H o Heavy. Su forma circular lo hace en un disco bastante equilibrado, ayudando así a ser más defensivo a este Beyblade. Como su nombre indica, en su momento fue el disco más pesado, pese a que actualmente cuenta con bastantes rivales que lo superan en peso. El ser un disco tan equilibrado ayuda a subir revoluciones por minuto, aumentando así la posibilidad de explotar al rival. Su forma también lo sitúa como una excelente elección para resistir en final superviviente. Punta de rendimiento Defense, buena en muchas situaciones, pero especialmente diseñada para defensa y estamina. Su disco central ayudará a nuestro Beyblade a volver a la posición vertical, dado que estos salientes, cuando pegan contra el suelo, vuelven a subir la punta, alargando así su vida en batalla y haciéndolo un blanco mucho más resistente. Vemos aquí el escudo que lo identifica como una punta Defense. En total, un Beyblade que con 34 gramos puede ser que ya no sea muy efectivo en combate, pero que siempre va a dar diversión, sobre todo para aquellos nostálgicos a los que les guste la primera generación. Si te ha gustado el vídeo, no olvides comentar y suscribirte al canal. Nos vemos en un próximo vídeo.